Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, malɛ social media, malɛ. Malɛ yɛn thi̱n, mal yɛn. Yeah, ɣän Mama Nyacol. Te te wanɛ mɛ te ca wi̱c lɔaacdɛ jɔny. Kä nyin kɔn wek tin te rɛy cieŋ lɔɔkä. Kɛnɛ rɛy cieŋ Bentiu kɛ te kɔn te rɛy cieŋ Ganduany. Kɛ tin te kä Pangak kä rɛw la thiec ji̱ Pangak kɛnɛ yöt. Banɛ di̱t ɛmɛ kulɛ liŋ walɛ thilɛ ŋa di̱t duel Kuɔth bä la ni di̱t. Bä la ni di̱t ti kɔn tin ti la liŋ a thin kɛ nɛy ti kɔn tin ca yier ŋɔ. Canɛ jɛ liŋ. Gua̱th ri tiɛni. Senator Abarine was among this. Yeah, dun ala ŋɔ kuay jɛ ŋɔ tuɔ. Rebecca malɛ. Mi liŋ yɛn jɔwdä kä jiök ɣän nɛ liŋ kɛ jɔwdu. Kɛ ɣöö la sometime la ruac ji̱ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ thi ram liŋ jɔwdu. Mi liŋ yɛn jɔwdä. Mi liŋ yɛn jɔwdä. Lär yɛn ŋa mi liŋ jɔwdä gɔaa. Ya, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɣän bakɛ gua̱th ti nyin tiɛni. Bakɛ gua̱th ti nyin tiɛni, ti nyin tiɛni, ti nyin tiɛni. Ti kuay ɛlɔ̱ŋ, lakin a jɛn ɣän nɛ ruac la wee rɔɔdɛ rep. La wee rep mi ci cop rɛydɛ. Mi ciɛ jɛn inɔ dee lar ɛ ɣän nɛ cɛ bi jäny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ kɛ ti kɔ̱kiɛn ni bä wä rɛydiɛn. Go̱o̱rä ni tin gɔw di kɔn tin lat kɛ rɔ kä nɛ kɔn. Tin lat kɛ rɔ kä gaari kɔn. Tin kɔn in ci wä kui̱. Tin lat kɛ kɛn. Lat kɛ ti ca liŋ. Ya, lat kɛ ti kɛn ti ca liŋ, ca kɛ liŋ kɛn. Malɛ, malɛ. Malɛ, ma gɔaa, nyama gɔaa, malɛ. Ya, ma liŋ i̱ jɔwdä, ma riɛ lat kɛn. Lat kɛ ti ca liŋ kɛn. Kiɛ liŋ kɛ, it's okay. Ca kɛ liŋ kɛ wee, ca liŋ kɛn. Liŋ na diɛrɛ ma bä kulɛ wä kɛ duŋdä. Okay. Ɛn bɛ kiɛ malɛ. Mal mɔ gɔaa kiɛ bi tuɔɔk dhatu. Bɛ yɛn ti kuɔyis. Ɣän a kɛn tin tɔt kɔn bɛ ɣän dɛ ɣän ba raar kɛ ti kɔn ca lat tin liɛŋ kä wuri cɔal Mabor Dhɔl. Mabor Dhɔl. Ŋäcɛ ɣöö la na cäŋ kɛ jiäk. Mi ca yi cäŋ jiäk la lɛl leŋ ŋäcɛ jɛ. Mabor Dhɔl ŋäcɛ ɣöö nɛ mi guuri cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ŋut dee jiɔ cu yɛ go̱rä. Ko ba loc jɔw kä run tëë kɔn i̱ duɔth jɔw. Mëë danɛ ca yɛ juc yɛ Gäräŋ. Kä Bilpam. Nyandɛ imalɛ. Peter Baŋ. Peter Garbaŋ. Lɛ̈k malɛ. Okay. Cia ben cieŋ kä dee lep kä Makal kɛ ɣän a ram a kän ka̱a̱c dɔɔr, lakin ŋa̱c i̱ ca person i̱ ka̱a̱c dɔɔr. Cia bä cieŋ kä Makal cia dee ila cɔl i̱ dee cie nya lɛm cia bä puɔm mëë cia rɔ bä puɔt kɔr, nyany tuu. Cia bä tekɛ dee lep yɛn. Cia dhɔr nan cia bä cieŋ. Mäni kɔn bä cu nɛy nhɔbä. Te nɛy di jiök ŋɔak kɛ yɛ. Kä gaŋ yɛn cieŋ bä. Cuɔrɛ cieŋ kä Makal, cuɔrɛ dee, cuɔrɛ dee. Bɛ dɛl bɛ la nyanyɛ tuu, cuɔrɛ bɛ nyɔk cɛ raar, cuɛ bä nɛ dee cie nya lɛm. Thil ram ci jiök di bä kɛ kul raan la moc rɔ kɛ tuɔth dee bɛ thi̱n wanɛ mɛ bɛ lat. Cɛ wä thöl, cɛ wä thöl. Mi Junub yi nɛy diaal cikɛ bä raar, cikɛ ben kä Junub. Cik nɛy diaal ram mi ci mac duäc kɛ ram mi kän mac duäc ciɛ wä pa̱a̱r gua̱a̱k kɛl kɛ ɣöö cikɛ ben dee ti cikɛ ben yuɔr kɛɛl. Ca guic bɛ yuɔr. Kɛ ɣöö duŋ ci sipta duŋ cɛ pëël kɔn diaal din ɛ pëël. Thilɛ harka shabiya, thilɛ ram mi te rɛɛ, thilɛ cie nya lɛm, thilɛ dee mi cɔal i̱ IO mi dee puɔm wanɛ. Kɛ ɣöö IO kuɛl cie puɔm jɛ, kɛ mi danɛ ci tuɔɔk. Ɛ ci ɣɔw tekɛ sipta ca dhɔran ca kam kɔn kɛ ɣöö canɛ bo̱o̱t kɔn diaal ɛ ɣöö nɛ ɛ kɔ wak kɔn lɔr. Cikɛ duɔr la kat kɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p bye bye. Bye bye Sudan cɛ la too late. Thilɛ ɣöö ban te kɛɛl. Now lɛ unity. Yes. Canɛ nhɔath thi̱n i̱ yes ɛ ɣöö bakɔ tekɛ ta̱a̱da bi nɛ ya person min cumal bakɔ ben ala Junubin. Ci kɔn diaal canɛ guic kɔn yuɔr. Gɔaa liɛp ɛŋɛ ma̱th. Diɛ wä jɛ, sorry. Diɛ wä jɛ mi duŋ ci yuɔr. Kɛ ɣöö nɛ banɛ tekɛ rɔ. Dee riɛŋ a yɛ ɣöö nɛ jiɛn ni rɛy yakä kɛ ɣöö bi ben a free. Mi ci yuɔr kɛ sipta a ɣöö nɛ a Junub kɛnɛ Cumal kä la in person. Bi ram a wä kɛ wädɛ bi Junub bɛ wä bɛ rɔ ruac kä rɔadɛ. Ya lar kä cap liŋ gɔaa ɣän ta̱a̱ juec kɛ bɛ raar i̱ pan. Diɛw jɛ ɣän kä ni yuɔr. Dɔ̱ŋ ci wäkɛ nɛy dee kɔn ila wä dee lat dee bit dee kɛ ca na puɔth. Kɛ dɔ̱ŋ ci yuɔr kɛ ɣöö na te kɛɛl kɛ ɣöö tɛt i̱ gɔw ti jiäkä jalaba mi danɛ ti thar yiëër. I don't know, kuɛ jɛ. Ɣän cä yuɔr nɛmɛ kadä. Ramä jɛ. Ta̱a̱ kä Egypt mi danɛ la̱t kɛ sipta. Cä la̱t kɛ sipta bä, la̱t diɛn ɛ pay. Kä Ala Nil al Kubra. Cä lɛ thi̱n ram kɛl. Mi nhɔk jɛ ɣöö ji̱n wä wädɛ nɛmɛ ɛ kat dämɛ yuɔr kɛ ɣä. Cu da̱a̱ thi̱n basma da̱a̱ thi̱n. Mi kupä ruac walɛ. Ciɛ ma dɔni. Konyɛ yun Kuɔth bɛ kä yɛ. Buli lɔ bɛ, buli lɔ ko̱r kä cieŋ kä tuut bɛ kä yɛ. Ɛn gua̱th diaal ta̱thi̱n. Mi ruac na walɛ ɣöö nɛ i̱ tɛkɛ mi lo̱kɛ ciɛ ji̱ ram mɛn nhiam mɛn dee yɛ lar ɣöö nɛ dit na jiö nɛy di kɔn ɛ cɔal i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö inɛ nɛ i̱ ɛ kä wee i̱ bikɛ wäni kä dɔk. I̱ kɛ ɣöö kɛn ɛmɛ ɣɔaar kɛ Riek Machar i̱ kɛ wäni dɔk. Really? Ciɛ liŋ a riet ɛmɔ ni bo̱o̱r. Gat dhɔl. I don't know, ca i̱ cɔl i̱ ma bo̱o̱r dhɔl kuec jɛn dhɔal ɛ leŋ. Dhɔal kɛ liɛŋdä la ram mi ca dhɔl ɛlɔ̱ŋ. Mi ca guiy ram mi thil mi bɛ lat. Mi ca guur dhɔl ci guur ɛ ben ciɛny kɛ ɣöö cɛ i̱ ben cɔl i̱ ma bo̱o̱r. Ci na jiök kä Lɔw bi wä dɔk thil ram mi bi ten dhɔr nan kɛn diaal bikɛ wä. Cikɛ dee mɛr jiɛn kä Lɔw diaal kɔn bikɛ wä ti jɛn pay lat dee. Amarial Galwa. Ɛ ɣöö puc tɛ nɛy diaal kä Uganda tɛ kɔn nɛy ti raar ti kɔn a gaat. Tɛ di tekä Canada, tɛ di tekä US, tɛ di tekä Australia, tɛ di tekä UK, than yɛn kä Europe, kä German, Faransa, Italia. A wä nɔmɔ. A wä ni kä Holland, a wä nɔmɔ. Lɔw a thi̱n. Mi ci Lɔw di kɔn di cäŋ mi cikɛ thuɔɔ. Dee kɛ Lɔw di rɔ nyɔɔk rul mu lɔk mi nan ca dee mɛr ba̱ny rat diɛn. Cikɛ dee jiɔn nɛ thil ram mi bi ten dhɔr nan kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n dee. Leny nan leny ŋɛ yɛ Riek Machar kɛ ɣöö ji̱n mi wut kɔran la ɣöö tɛm leny ji̱. Kɛ ɣöö tɛ ram mi tɛkɛ mum mi yɛ guiy mi ci wen nɛ. Mi tɛkɛ nɛy ri ci jiɛ barkɛ jiɛ lo̱ŋ kɛn kɛ riet. Cɛ wee kurɛ tɛt ɛ gɔaa kueŋ ŋa̱c tim luäŋ. Doctor Machar jakä sijin. Cɛ te raar ni tɛ̈r mɛ ciɛ ko̱rɛ. Kɛ ɣöö nɛ yɛn panykun yɛn gaari nuɔɔrä. La yɛn mi ka̱n lar la yɛn a wä lar ɛ ɣöö nɛ. Ɛn nɛmɛ nɛy di ɣɔr Riek Machar bi wä dɔk. Yes, dee na wä dɔk. Man dɔk tɛk ɛ Bentiu kä kɔn diaal banɛ ɛ Bentiu. Kuɛ in ji̱n dit wä ŋuni. Mi ca wä ruɔl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri loc kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ bek ɛ thi̱n. Dee wä jiɛn dee nɛ dee na diaal wä ruɔl dee kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ ruɔl kui̱ kɛ dee kɛ ruɔl kɛ Bentiu. Cakɛ dee ruɔl kui̱ ɛmɛ. Kɛ wä kulɛ jiɛn na jiɛn kualɛ cɔl kɛ kui̱ cieŋ. Jiɛn na thi̱n wä na kulɛ ben. Kui̱ lat jɔɔc wä na kulɛ ben kä Lɔw wä na kulɛ ben kä Pangak. Ɛ ɣän nɛ riet dee ci lar ken yɛ liŋ. Cɛ rɛ kɛ riet dee lar kɛ wulun. Kɛnɛ Makal nɛnɛ cia dee nyieny kɛ kumɛ. Cuɔth ɛ cieŋ kä Pathai. Kä bɛ na bɛ nyɔk ɛ ciöt i̱ bia luɔ̱ny ɛ jɔw yɛn ca bi thilɛ kɔm mäc kä lek ɛ yɛ. Kä yɛ cieŋ cuath. Gar liŋ yɛn kɛ puc nu ti ran yɛn ɛ. Ci ɣän ɛ raan social media. Ɛ ɣän ram mi la bä mi tɛm mi cä guiy bä bɛ ruac rɛydɛ. Mi jɛ thil ram mi dee kɔ duɔl kɔn jɛ, mi jɛ thil ram mi dee kɔ caat kɔn jɛ, bä ben kɔn live video bi wän bi mɛn te thin bi rɛ ben jiɛ nɛy ri bia bɛ caat. Cikɛ na, cikɛ cieŋ cuath Pathai kä jiök kɛ luɔ̱ny ɛ jɔw. Kä kɛn i̱ thim i̱ cakɔ lel caap. Kä kɛn caap kɛn tin ci wä jɔɔyni kä kööbɛ ɣöö tɛn i̱ gat mi ca man ni kä ca puɔ̱ny ni bar. Kɛn ci Pathai dee rɔ bar kärɔ. Cɛ dee tuɔɔk thaban. Ɛn pathai dee ciɛn ɛ cuɔth kära. Cia tiam, cia waŋ, cia dɔŋ kɛ diaal cia kɛ nä. Kä jiök kɛ luɔ̱ny ɛ jɔw. Mi wanɛ kä ɣöö nɛ jiök nan nɛ bi na wä ben tiw ciɛ jɛn lo̱ŋ nɛ yɛ. Lo̱ŋ nɛ ni ɣöö nɛ laar jɛ nɛ in war Riek Machar. Riek Machar ma ɛ vice president, jekɛ kuakɛ. Mëë ka̱n ɛ yiɛn. Jekɛ nyinkɛ. Cɛ cuc. Tɛ duel ma gɔaa. Gat yɛ kɛ thurbil. Tɛ gua̱a̱ wal. A min dee wä ɣɔra mi te gua̱a̱ mi gɔaa, mi te lätdɛ a lɛŋu. A kɛ ɣöö nɛ ɣa̱c ɣöö mi dan kualɛ puɔm mi jɛ riek puɔm jɛ mɛ. Kä kanɛ cɔl ɣa̱c ɣöö nuäärä wala ca cɔl ɣa̱c nöö lɔkä. Ji̱n ci te thi̱n bä. Ci Makal te thi̱n bä. Yɛn ɛ dhɔr nan cia ji̱ kɛ bi luäŋ kɛ mi thuk yɛn kɛ bia thun rɔ kɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö te yɛn ti diaal, te yɛn kɛ thɔr biɛli, te yɛn kɛ dabab, te yɛn kɛ riath nhiali tin bi wä na cia na bok kä Laŋken. Ala dhɔrun pa̱ny. Kä tɛt ila bä wɛ̈ɛ̈ kä social media. Ka̱p kɛ mac ɛ kɛn. Yɛ kɛn inɛ nɛ i̱ Bol Makuei i̱ bumni. Diri buɔ̱m kɛ ɣöö däk i̱ dhɔrun. Ci la bumi kɛ ɣöö tääth i̱ duel wal, tääth i̱ duel gɔ̱rä. La bumi kɛ ɣöö nuŋ nɛɛku nuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mathalan tɛ mi bä la̱r yɛ mëëdan tɛ kɛ mëëdan tɛ Khartoum. Mëë ca Mapath ni mëë ca kɛ da̱a̱k. Ci Jɔŋlei wä kɛ wädɛ. Ca ji̱ köpɛ ca kueny kɛl ɛ duɔl. Kɛl ɛ duɔl kueth ala yɛ ramɔ. Gesis malɛ. Mal ma gɔaa pastor malɛ. Jordan Simon malɛ. Ci gun wä kɛ Gatwec Duel. Ci Gawär cikɛ wä. Ala yöt cɛ wä kɛ Gawär ma nyaa. Ɛ wanɛ mɔ dee itɛ thi̱n. Kan mal ithany kɛ ɣöö gari mëë cikɛ ben ca kɛ thobu. Cikɛ bä lät ala jalap. Kɛl ɛ duɔl kän ɛ ka̱a̱c dɔɔr. Gat ma gɔ̱r kä Masir ɛ jalap mi car. Ala yɛ ramɔ. La jiɛnɛ kɛ riey nhial. Naŋ a luk a thia̱a̱c ni kɛn a wal. Kɛ tin dak kä kööp bɛ kɛ naŋ, bɛ kɛ naŋ, bɛ tin yuɔr a wal gak bɛ jiɛn, bɛ tin wä nyɔk yuɔr kä kööpɛ. Naath a ko̱r ka SPLA. Ko ca kuany a gua̱a̱m a la luc a thi̱n. Kanɛ jiö jalap i̱ ji̱n ɛŋu la wi̱i̱, ɛŋu la wi̱i̱ ji̱ kööp a guilɛ kä kɛnɛ ji̱ kööp pa̱ny kɛn kɛ ji̱ dɔaar. Ko jɛn ca kuany raan commissioner duŋ kööbɛ. Ŋäc jɛ wä kɛn ji̱ kööbɛ diaal pa̱nykiɛn kɛ nɛɛkɛ. Kuɛ te kä ŋu, kuɛ te kä ŋu raandɛ ko jɛn kuäär dhɔaar ɛmɔ. Ji̱n mi ji̱n general kä ca Bol Makuei ca kuany ala commissioner. Bol Makuei kän gua̱n kän a kac dɔn kä Anyanya One kɔn la kɛ ji̱ wät. Bol Makuei ma gua̱n a bolith. Bolith wur min cɔal i̱ Kuɔl Col. Mëë ci bolith ɣa̱l tëë kɔn la kuanykɛ la bolith ni kua̱ri. Tha̱a̱ kä wa̱a̱ diaal. Bol tɛkɛ wa̱a̱t bä. Gua̱n tɛkɛ wa̱a̱t känɛ mɛr kac dɔɔr ni kä Anyanya One amäni dɔ̱ŋ. Kulɛ bä kac dɔɔr kɛn Anyanya Two mɛ kualɛ cɔl SPLA. A ɣän ɛnɛ walɛ mi ci bä ruac ni yɛn ɛnɔ kä jɛn Laŋken ɛnɛ ca buk a bo̱w nän. Yo thiŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n guiy yɛ di yɛn gar ni kɔn. Mi ci raan wä tɔ̱ɔ̱c la wee niɛn ko raan ni kɛ liɛw la. Wanɛ nɛ cärɛ kɛ yaŋ ko yaŋ tin cɛ nyuɛc wärun tɛt i̱ cɛ batdɛ jiäk tɛt i̱ cɛ ruɔ̱ɔ̱c. La wee loc thi̱n bɛ kɛ nyɔk kɛ mi nyɔɔkɛ. Bɛ kɛ nyɔk, bɛ kɛ nyɔk ɛ nuɔɔc. Kɛ ɣöö ca lɔcdɛ bä kɛ gɔ̱ɔ̱k kɛn. Yɛn mi ci raan tɔ̱ɔ̱c kɛ wäär kɛn tin cɛ ka̱c kɛ cäŋ däär tin cɛ lat. Tin tëë thum thum thi̱n bɛ lɛl kä bɛ lɛl. La wi̱i̱ loc thi̱n bikɛ wä guiy bikɛ wä car i̱di. La wi̱i̱ kɛ car i̱di mi kukɛ wä car i̱di kɔn. Kä tin ci lat wäär cäŋ. Ci gat ɛmɛ rɔt jakä jɛn ɛnɛ Gäräŋ Ateny raan ka tuɔ̱ɔ̱m känɛ kac dɔɔr bä. Ɛ jɛn ɣöö kumɛ tɛ dhɔrun ɔ la ben a mi di̱i̱t kä ji̱. Min kualɛ cɔl jiɛ i̱ ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö la ja̱ŋ min di̱i̱t in ca kuany bɛ ja̱a̱n ɛmɛ tɔt bɛ wä nyɔn nööŋ. Mëë cikɛ ni Bor pa̱nykiɛn cikɛ tekɛ, cikɛ tekɛ Kuɔlɛ Manyaŋ, cikɛ tekɛ kɛ wur ma cɔl i̱ Makuei Lueth. Ca nyin kɛn tiɛn kɔn ca wä nyɔn nööŋ kɛn. Gäräŋ Ateny gat kä tuɔm mi la dueeni wär ni kä suk Omdurman. Ciɛ dec. Mi ruac kɔn tämɛ kuanɛ ruac kä ɣöö nɛ kɛ yɛn. Kuec jɛ leŋu bia ba̱ny gaatkun. Salva Kiir tɛmɛ ba̱ny gaatkɛ bɛ kɛ ba̱ny tëk mi jiääk bɛ kɛ ba̱ny ɣöö bä nɛn ŋän mëëdan bä cä kɛ ɣöö cɛ ciek kɛ thɔɔl ɛ jɛn ɛnɛ. I̱ ci gua̱a̱r yɛ ruac mëëdan la duee yɛ kɛ watni ɛn tämɛ mɛ jɛ ben kuäärä mɔ ɛ ɣöö nɛnɛ bä duee ni yɛ kɛ jiɛth kɛnɛ thɔɔl. Dɔ̱ŋ ci gat Salva Kiir ɛ bi lɛl nä kɛ wee tɛk ji̱ kɛ. Bɛ la lar ni jɛ ɣöö cä nuɔ̱ɔ̱ri duee kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ca la dee wur jäŋ kɛl kuec jɛ mi la yɛn social media liŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱r wee wun kɔn tin te rɛy la siasin. Wur jäŋ a cɛ lar ɛ ɣöö dee da ca wä ŋi̱eec kä mi la cɔal i̱ Rwanda. Kɛnɛ mi cɔal i̱ ŋuään tekɛ kuɛn. Cɛ wee wä tëë ko̱r mi go̱r kɛ ba tɛr kä South Sudan gui yɛn a dee da dee li̱w ba. Cɛ wee ba kɔn malic ba kɔ kɛn malic ɛn bi nɛk ɛ use. Ba kɔ Agwelek kula Johnson Wulony ba kɔ nööm ba wä ko̱r mi tëë mi go̱r ɔ ilic ba wä ko̱r. Mi tɛɛ mi go̱o̱r kɛ mi tɛɛr kɛ ba pul ja̱ŋ ba nööŋ ba ko̱r ben tɛɛr. Kɛ kɔaŋ kɛ maŋu kɛ maŋu kɛ diaal yɛ kuɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ wee wä thuɔ̱ɔ̱. Ba kɔ dey da ku nööŋ. Da hagiga. Cɛ thuɔ̱ɔ̱ lar yɛ lakin cia liŋ. Liŋ ni yɛn kɛ thokdun kɛ ɣöö nanɛ jɛn liŋ yɛn jɛ. Mi cia ŋäc tämɛ kua gɔŋ ŋa̱c kɔn in kɛn ŋɔ yuɔth kɔn i̱ yɛ. Ba yɛ yuth kɔ kɔ. Ba ben jiön i̱ ji̱ ɣöö ruac in ci kuɛn ca kɔ liŋ. Kä ba kɔ lat gan gan kɔ ɣöö nɛ tiɛt ɛmɛ bo̱o̱ dhɔl kɛnɛ Bol Makuei. Ɣöö yi kɛnɛ lar ɣöö nɛ bi na wä ni ka dɔk. Ci lɛ lar ɣöö nɛ bia wä Bentiu. Kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mi ca kɛ, mi ca kɛ juɔc ɛn kui̱ ɛmɛ dee kɛ rɔl kä Bentiu ɣöö thilɛ wä cieŋ ni diɛn. Ciɛ päl kɛ lar ɛ lar jɛ cieŋ ɛ nanɛ ma kal i̱ bi tha̱a̱ŋ nun wanɛ buny. Yakɔ naath bɛ ro̱l buny. Thilɛ gua̱a̱th mi thil nuɔ̱ɔ̱r ɛn gua̱a̱th ni diaal ɛ kuɛn yɛn kɛ tɔ̱. Ca kɔ lo̱n nan ni ci tuɔɔk. Na kɛ mey. Cia wa̱a̱t cia cua̱th. Cia kä nɛy dee kɔn tëë ca käp tëë ca nööni kä social media. Ca bä lɛl. Ca kɛ thiec cikɛ wee ca nɛy cäŋ ni gɔaa ciɛ ɣän ca bär wa kuany ni dɔɔr ca nööŋ cäŋ ni kä ko̱r pa jut ca kɛ nööŋ ca ruɔl kä wa̱a̱t kä jɛn rɛk ëë ca käp. Ca kɛ ruɔl thi̱n ca kɛ la̱th gua̱a̱m ya lɛ thi̱n ciek kɛ sijin. Ai ɣöö kɛ ŋäcɛ ɣöö nɛ insaniya kɛ human. Cakɛ nööŋ cakɛ rual ɛn gua̱a̱mɛ cia ben cia kɛ kui̱ dualädun Cia ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ yɛ kɛn ji̱ ɣaac ɣöö tɔ̱rɔ cia kä duac mac ɛ kän yɛn ɛ guil bä. Gua̱a̱m te män thi̱n kɛnɛ wuni te ca mäckiɛn ya kä ka̱n. Ci yɛn kɛ nä mëë cia kä nä cia kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛ nɛɛkun cuarɛ wä ri̱t riaar kɛ bidioni lurɛ i̱ kɔŋ. Ma dee kä nän kä Pajut cakɛ dee wä näk kä waat. Ɛ jɛn la lar kɛ jɛ gar tin kɔn la tëë in bo̱r la but in nɛ mi cia raan käp i̱ cuarɛ jɛ päl in na̱a̱cɛ. Lakin nɛy ti kɛ nɛy ti ca ŋi̱i̱c ka sakɛr i̱ duŋ athpɛl i̱ bä ca kɛ ŋi̱i̱c. A ɣöö nɛ mi cia raan käp kä cia macdɛ käp thilɛ mi ba lël jɛ. Cia kɛ wä nä cuarɛ ben kä raar warɛ ben lar ɣöö nɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ na̱k kä tɛ. Ti la nuɔ̱ɔ̱ri ɣa̱c ɣöö. Cia rɔ̱dun nyɔ. Ɛn wä lony ɛmɛ kualɛ use ca ciɛ mani ca kɛ lo̱c na piny bä. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cikɛ ben ɛ ki kɛn ɛ bä lar ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee ben kɛ mɔtɔr dee bä kɛ wenidiɛn. Mɔtɔr dee gɛri kɛ kuany wal thɔ̱a̱ni. Tɛ thiec mi gɔaa mi ya thiec duat a ciɛk. Thiec mi gɔaa lɔ. Cɛ wee nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ weni. Kä area ma ŋa̱c yɛ jɛ nɛy ti la nak na thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ̈t ci liŋni Diktor Wä Kuony kɛnɛ i̱ duat kɛnɛ i̱ ti kɔn ci liŋ tha̱a̱ŋdiɛn kä kɛnɛ liŋ. Mani siasin kɛnɛ mani dɔktɔr kiɛn tin di̱t kä kɛnɛ liŋ. Ci gal da̱rɛ ci kɛnɛ liŋ kɛ ɣöö ci kɛnɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ yuɔth kɛnɛ na thilɛ mi cɔal i̱ kumɛ. Kɛ tin kɔn latkɛ. Yuɔ̱ɔ̱k kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi tëëdu cuŋ. Commissioner mi waŋ dhɔrɛ ka yɛ mi nin. Kä ba wee bumni. Bumni. Cikɛ bi thuɔ̱k kä nyin kɔn iti. Cikɛ bi thuɔ̱k kä gaat in kɔn. Wä thilɛ gaat i̱ cakɔ no̱o̱ŋ raar ya ban dap an dhɔr mɛ dee kuec kɛ mi kuec kɛ ko̱r i̱ ca ŋuɛc ti cärkɛ gaatkun bä. Gaat in kɔn ti cäŋ. Tin tɛ̈r kɛ ko̱r in täämɛ kɛ dhɔl nyin tiɛni. Cɛ bi ruëë wi̱i̱diɛn tam bi kään bɛ ŋot ɛm bɛ lɛt kä yɛ. Ci wur ja̱ŋ ɛnɛmɛ cɛ rɔ bɛ nyɔm mi lɛl rɔɔdɛ nɛ tɛkɛ. Tɛ dɔaŋ mi cɔl ɛ Mandit. Dɔaŋ mi nyuuth thaar ji̱ a dɔɔr ca dhɔr ɛ cuath. Tëë dee kulɛ lath jiɛp. Kualɛ sur tëë lath jiɛp ful ma damas kulɛ kam raan la ful Sudani. Dɔŋ piny kɛ thɔŋ nuɔrɛ. Ɛ kulɛ kam raar kuɛ kɛ lath tëëdɛ. Ikɛ ɣöö ba kulɛ wä nɛ ɛn kuäär duŋ jiɛ yar kan nɛ ɛ jɛn ɛ thɛrɛ cɛ caap ɛ cɛ kɛ näk. Cikɛ juɔc cäŋ, cikɛ juɔc dɔɔr. Bi rɛ lɔ wä moc credit kɛ ɣöö kä mi pul raar, kä mi pul Sudani raar kä jiɛpdu i̱ bikɛ la tëëdɛ. Cäŋ mëë cɛ kɛ käp bɛ kɛ mi wɛɛk ɔ moth bɛ pikiɛn jiɛni. Kä kän yɛ moc pi bä. Yan te ti kua yɛ challenge ti kua lɛ lɛl yɛn kumɛ. Jiɔkɛ ni ji̱ cakɔ lo̱c cakɔ bi mär wä dɔk. Kä ɣa̱c ɣöö ciɛ duŋ dɔk. Kä duŋ ɛ duŋ dɔk ci ta̱a̱ ker yɛ dɔŋ dee te yɛ kɛɛl di. Ku ta̱a̱ ker yɛ dɔŋ gat nɛr ri. Jɛn nyɛ da̱k dɔŋ ɛn juɔ̱ɔ̱c dɔŋ. Kɛnɛ yɛ dɔŋ. Ɛn wanɛ mɔ mi ɛ duŋ dɔŋ. Ji̱n ma kal mi dan bɛ ci del ɛ wä thi̱n bä go̱o̱c Jumbɔl. Kä mi ɛ duŋ dɔŋ ci wur nan i̱ cɔal i̱ wä yuɔt del ɛ wä thi̱n bä. Kɛ ɣöö raan Equatoria. Ya kɔn nuɔ̱ɔ̱ri bakɔ kä Bentiu mi ca wä loc na thar cieŋ diɛ kɔ loc jɔw ni kɔn kärɔ cakɔ dee ma cuay raan. Kä rɛy lɔk mi na ruac thi̱n ji̱n ma bo̱r ma ŋi̱i̱c i̱ wuni kɛ. Ŋäc i̱ wuni kɛ. Ŋäc jɛ kɛ lɔw la ko̱r a tɛ̈r kɛ di̱i̱kɛn. Kɛ lɔw gua̱a̱th duɔl. A dee kɛ puɔt. Diɛn dhɔr nan ba̱ny ji̱. Mi kualɛ wä ba̱ny piny kɛ lɔw bi lɔ te kɛɛl yɛn ŋa. Kɛ ja̱a̱ŋ ni kɛn ba lɔ nɔŋ ti ba lɔ lath mun nanä. Te ca jiöc ji̱ tɔ ɣöö nɛ lar ɛ ɣöö nɛ i̱ ram mi ɣɔr ay ɣöö a wä ni kä dɔk thilɛ ay ɣöö mi go̱o̱r nɛ rɛy lɔkä. Rial ka luaa a lɔa ciɛ man i̱ diaal rɛy lɔkä. Wut tɔŋ liɛ lɔa ciɛ man i̱ diaal. Ŋa kɛn ŋa kä lɔw kɛn diaal. Ɛŋa bi jiɛɛn bi dhɔr a ba̱ny pinyɔ? Mi wa wä ba̱ny pinyɔ ŋa bi lɔ nööŋ thi̱n ɔ? Ŋa bi lɔ nööŋ ɔ? Ram bi lɔ nööŋ bi lɔ cäŋ dhɔr nan ɔ ŋa? Cia riet ɛ gɔw liŋ kä James Kowrɛ, members kä parliament. Ca thiec kä South Sudan 24 hour nan. Ŋän a ŋä raan mi diaal ɛ liɛŋä kɛ. Duundɛ ɣöö ciɛ ɣän thaaki. Cɛ lar ɛ ɣöö nɛ kän Riek Machar ɛmɔ lar ɛ ɣöö nɛ yɛn ko̱r ɛmɛ i̱ ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ, nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ wee kän ɛmɔ lar. Kɛ ji̱n wut mi lo̱k i̱ wut cuɔ yɛ cääkä ma lat ni min cɛ lar. Kɛ cɛ lar ɛ ɣöö kän Riek Machar mɛn cɛn kɛ cäŋ kɛl ɛ ɣöö nɛ puɔ̱nydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyiecnɛ kɛ ja̱a̱ŋ la lar ni ɣöö nɛ nyiecnɛ kɛ Salva Kiir kɛ ɣöö regime tekɛ Jubɛ ba change. Jɛ riet in wa la larɛ. Nɛy dee i̱ ja̱l yɛ kɛɛl ɣöö kɛ ɣöö yɛ kɔn wä kɛ kɛɛl ma. Ca wee lar thuɔ̱k bi thuɔ̱k i̱ jɛ i̱ cieŋ a lɔr bi thuɔ̱k lar kɛ ɣöö ci bi dual. Cɛ kɛ ci mäni mɛ lar kɛ jɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri community ma dee woc rɛy Jinub Sudan. Mëë a ɣöö a thuɔ̱k wut mɛ cal limɔnɔ. Iliya. Kä tämɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ɛmɛ lar ɛ ɣöö nɛ ɛn nɛmɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kam ja̱a̱ni kɛ nuɔ̱ɔ̱r jɛn ɛ tuɔɔk kä Majur. Mëë näk ɛ caap Nasir run diɛɛr kä Bina. Ɛn ɛ tuɔɔk kä yɛ ɣöö nɛ i̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛn jɛn kulɛ tuɔɔk kä yɛ kä yɛn kuɛ la ŋa̱ni. Mi lar yɛn ɛ ci Riek Machar ɛ lar ɛ la ruac yɛ dan ɛ kuɛn kɛ ɛ wur nani cɔl i̱ Lamboth. I̱ cɛ wee ni ɛ ɣän ɛmɛ tämɛ Riek Machar ɛ ko̱t di̱k lier kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri nhɔk kɛ ram mi lar jɛ banɛ nyiny kɛ ja̱a̱ŋ. Mëë tuɔɔk kɛ jɛ nak kɛ 2013 thilɛ nɛy di nyiny kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca wee ca ingilab di lät kɛ nɛy dee kɔn a ya juɔc kä na wä kɔr yɛn. Ka̱n riɛk ka̱n a guɔ̱ɔ̱r cuɔl ɔ näni caap kä Jubɛ. Dee mäni nɛy la ruac tekɛ cie mani kɛn yanɛ. Lakin ci di̱t ni ɣöö bi tëëdu cuɔ̱ŋ kä cie muɔɔri tëë ci li̱w. Ti̱ni raan mardu. Kɛ kɔn canɛ, kɛ kɔn kä nɛy ti te kä Jubɛ thil ram dee la̱r thil ram ni mi canɛ. Nɛy ti te kä Makat thil ram dee la̱r ɣöö thil ram ni mi canɛ. Ɣän in jam buɔɔr. Cakɛ guil Murle. Bɛ ruac kä social media ri share, share, share. Kuɛ yɛ share yɛ wɛ wen in diɛn. Kä kɛn i̱ täŋɛ mi di̱i̱t. Kä kɛn i̱ te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mi lat kɛ kɛn. Kä kɛn ɛn nɛy tin kɔn la caap ti la bä bikɛ ben nyiŋ ɛ caap ti kɔ̱kiɛn. Kä cakɛ gɔ̱r. Kä kɔn caap ti, kɔn caap ti kuli nyiŋ ɛ kumɛ. Caap ti gër kɛ dee bapɛ ni. Bia naŋ ŋɔ ri̱i̱t ri̱i̱t jak wee bo̱r cär, bo̱r cär jak wä naŋ, jak ma lual cär lar kɛ wä leny bo̱r cär ya naŋ, ya naŋ. Naŋ ni bo̱r cär mi la dee bapɛ, mi bapɛ muc ni i̱ ciöt. Ca yɛ dieth amun lɔk mi nan ŋu ca dee naŋ, mi cia naŋ is okay. Cia ŋu bar kɛ yɛ kɛn. Ma dee di a naŋ kɛ yɛ bä. Kɔn ko̱r mi jɛ ram a jɛn kä bi duɔ̱ɔ̱r naŋ kä bi duɔ̱ɔ̱r kä ba duɔ̱ɔ̱r naŋ kä bi raan näk kä ba inä. Thil ram kɛ la lar yɛ ta̱a̱ kɛ buɔ̱m. Riet kɔn guɛy jɛ ɣöö cikɛ dee pa̱r raar kä wut nuɔ̱ɔ̱rä. Wut nuɔ̱ɔ̱rä mi waŋ kɛ rianikiɛn. Ɛ tämɛ ba i̱ di̱t ca waŋ. Kuɔl dɔ̱ŋ ja ruac ɛ ɣöö bɛ Murlen wä bä bä. Kɛ ɣöö jɛn dhɔr yɛn ni ca waŋ. Dɔ̱ŋ ka go̱r a wɛy ɛmɛ ba wä go̱r ɣöö bikɛ Murlen bi kɛn kɛ wä. Wä a jɛ modi. Riet lat kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riet ni na yɔ̱ŋ kɛn. Duŋ ruac ni ja̱a̱ŋ ci nɛy dee ruac thi̱n ciɛ mɛ la gɛr ŋa̱t thi̱n wee bä wä ŋa̱t di kɛ ja̱ŋ ɛ jɛn i̱ bä wä ɣän Nathɛr i̱ kɛn ji̱ Nathɛr i̱ bikɛ ruac ni thok ja̱a̱ni. Kä nɛy ɛmɛ lar ɛ ɣöö nɛ bakɔ ja̱ŋ bakɔ joc i̱ bɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ka̱n ɛ lar. Kɛ ɣöö ruac ŋa̱c kɛ jɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ma mun ci nu go̱r i̱ dhɔra. Ja̱a̱ŋ diaal ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö nɛy ti ta̱yɛ rɛydiɛn dee yɛn thokdiɛn kui̱di. Mi̱th yɛn ŋɛ mi̱thkiɛn. Tɔ̱ yɛn rɛy duëlikiɛn, jäl yɛn ŋɛ caarikiɛn. Yɛn rɛy kulɛ tey, te ni kɔn ŋɛ border kɛ buny thilɛ yɛ border. Border run nɔŋ jɛn Darfur kɛnɛ Jubal Nuba. Thilɛ yɛ border kɛ buɔ̱ny. Kä ŋuɔ̱t mi ka̱ny ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä thum thum. Tin dee lat ɛ ja̱a̱ŋ kukɛ lat kɛn. I̱ kɛ ba moc guɔ̱r kɛ ɣöö bä tekɛ position. Position mi bi gat bi ba̱ny kɛ mi jiääk. Cakɛ bi ruac, ci na bi ruac thi̱n ciekɛ kɛn nɛy diaal, ciekɛ dee ruac thi̱n ruac nan ɣöö ya thuëë i̱ duaat ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ duaat ɛ ciek ba i̱ jiön nɛnɛ shukran. Kɛ ɣöö cɛ lar ɛ ɣöö thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti la nak na gua̱a̱mä. Ca guɛlɛ yuth ɛ kui̱ mɛ. Ca nɛɛk lɔ näk ɛ kui̱ mɛ. It's okay. Jɛn gua̱a̱ŋ go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö nɛy ni ɛ ba̱ny jɔk. Ciɛ kɛ nɛy ti te mec bɛ jiɛ rɛydiɛn, thilɛ mi cam kɛ rɛydiɛn. Wee gua̱a̱ŋ cam kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Kä mi ɣöö ni nɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ja̱a̱n diaal ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi dan tɛk riet mi a lar ɛ Mario Dhuɔ̱ɔ̱r. 88 kiɛ 1998. Like this. Ci ja̱a̱ŋ nyieny kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ni la ja̱a̱ŋ ba liɛt tin te kä kɔk la, tin te wi̱i̱ Nyaliliw. Lam wi̱i̱ kä Makal. Bikɛ na bä päth, ca kap ko̱r. Ca wee banɛ ma lat ikɛ ɣöö thia̱k na ci banɛ pa yɛ nyuur. Lakɛ ji̱ banɛ pa ca kulɛ cɔl Nuer community. Dho Nuɔrɛ da̱ŋ ŋuan, Nasir, Pangak, kɛ Köpɛ, kɛ Bantiu. Mëë ina wä nyuur ca wä nɛ ŋäc yɛn kɛ di wä nɛ kɛ Nuɔri kɛ nɛy de kɔn, tin ca wä bɛ naŋ kä bɛ kɛ wäär. Ci wä ruac kɛ thok Nuɔrä. Mario Dhori na jiö cɛ wee gari. Gari kɔn Nuɔri an ɛ cuc kɛ wä thokdan ni cɛ la thok kuëli. Cɛ wee mi ci raan ben ji̱ kɛn tämɛ bɛ kɛ wäär ɛ cua̱ŋ ma carɛ mɛ. La ruac ɛ thok Nuäri ca ma cam na askari kä kɔ kä wa̱a̱t. Ruac ɛ thok Nuäri mɛ ko̱k ca wee cuaŋ ma carɛ mɛ te mi cɛ ben ŋa wäär kä ruac ɛ kɛ thok Nuäri. Kɛn thok Nuäri nɛmɛ ti ŋa̱c ɛ ɣöö ja̱ŋ ca wee ɣee. Ca wee kä thok da̱a̱n ni ca naŋ ɛ jiäk ca use. Mi lɔ ni ɣöö nɛ puc thok Nuäri, ciöt Nuäri ca la mi ca use. Ya ram mi ci kuɔn nɛ cam bɛ wee Nuäär. Ram mi ci mɛ lɛl bɛ wee Nuäär. Ai ɣöö position mi ca gɔ̱a̱r piny kä kumɛ Junub. Whether cäŋ majority dɛ mi kɛ Nuääri ciɛ jɛn dee cɔl kɛ Nuäärä. Kɛ ɣöö kanɛ cɔl ni Nuäär ai ɣöö. Ca cɔl jɛ ai ɣöö position. Ya, ca kɔn riet kun kɔn ci nɛy kɛ lo̱ ɣön, jiö yɛn a bi na Bentiu. Thil ram bi wä Bentiu. Thil ram bi wä dɔk. Mi te mi go̱o̱r yɛn ɛ mun nan cia bi naŋ, cia bi jiɛ. Banɛ lɔ jiɛ kɛɛl bɛ ko̱n ni mi wä mun lɔ wä nan mi wä wä da̱k thi gua̱a̱m bi wä thi̱n. Ŋut ɛ mi gɔ̱a̱r kɛ ji̱ bä yäŋ ci wee wa i̱ gɔ̱r bä ba i̱ wä gɔ̱r ni ma bo̱o̱ dhɔl rɛy lɔɔkä kä Gabal kä Nyirol County. Ɛn wa̱a̱t bä ca ba̱ny yɛ yɛn Gabal kɛ ɣöö duundun. Mëë dan jɛ nɛ lat ɛ gɛ man nɛy diaal kɛɛl. Mëë ya da̱a̱k cɛ pɛn kä yɛ. Cɛ la payam kɛl kä payam ni kun. Wä wa̱a̱t ciɛn tiɛɛk. Mi lo ni ɣöö nɛ mi däk jɛ walɛ cuɔth yɛn ɛ cuɔth ɛ Nyirol cuɔth ɛ leŋ ŋu cakɔ dee lar ɣöö mi wi̱i̱ köpɛ wä cuɔth. Dɔ̱ŋ mi derɛ wä kam derɛ wä derɛ lar yɛ dhɔr nɛn ɔ kiɛn. Mi wi̱i̱ yuay wä cuɔth derɛ dhɔn. Lakin dhɔrun puɔ̱nydɛ. Ca buk kɛ däma in di̱i̱t in ka̱n mɛr bo̱w nɛy diaal. Cäŋ mɛ bo̱w nakä Nasir, bo̱w nakä Bärmiɛl ti yɛ thiäŋ kɛ kɛmɛ kɛ luk kɔl bul nakä. Lakin ma jɛ kuny na ka̱n tha̱a̱ŋ na jɛ mäni in täämɛ. Kä bɛ yɛn mɛ ca̱ŋ wi̱i̱dɛ Gabal ni bol bum ni, bol bum ni. Kä bi rɛ mɛ nyɔr ruac pan bä ni nɛ yɛn ɣöö ɣa̱c ɣöö la ji̱ ɣa̱c ɣöö thil ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱r nɛy rɛy lɔkä. Ji̱n bi wäni. Ca i̱ jiɔk wur jäŋ a bä ɣöö nɛ thilɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri mi te cieŋ dhɔr yɛn. Kɛ ɣöö dhɔr wun cuäth yɛn a yɛn kä rɔɔdun. Ɛ kalam sa. Cuäth yɛn a kärɔ lɛl yɛn ɛ di̱i̱t di. Ɛ mi go̱o̱ri yɛ. Cɛ wee mi wi̱i̱ buur bi kuɔl ma nyaŋ jiɛ biɛ jiɛ biɛ jiɛ ŋa̱ ciɛ lär wi̱i̱ kä Rumbek wi̱i̱ kä Awil wi̱i̱ kä wi̱i̱ niɛn bikɛ jiɛ kä gaari diaal ɛn kua̱r ɛn kɔn tekɛ cieŋ. Lakin yɛn te yɛn tämɛ ti duŋ ti cieŋ kä Laŋkɛn mi ca Laŋkɛn däma in dhɔr bä ya caatdä. Kä den däk yɛn kɛ dee kɔn in cuɔth yɛn ɛma ti juayni. Nɛy di da̱a̱n i̱ duel wal. Duel wal dee däär nɛy ti kɛn i̱ lakɔ kumɛ. Ciɛ ɣöö jɛn kumɛ ɣa̱li. Duŋɛ kumɛ nɛn i̱ te ŋi̱th dee yɛn duel wal dee yɛn a däk. Duel wal i̱ yuɔr i̱ to̱o̱nä kɛ bo̱w duel wal kä Pangak. Cia Laŋkɛn mɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn duel wal in te nɛy diaal thi̱n kääp kɔn lɔw raar in diaal in kɔn. Cia ben dä. Duel wal kɛnɛ thuk ca ka da̱kɛ cäŋ jalap ca ka däk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la ŋäc jɛ ɣöö mi wee wä tëë ram mi tëëkɛ juey bɛ wäl jiɛn duel wal, mi wee wä tëëkɛ ram mi näk buɔthɛ bɛ kuän jɛ kä tujaar tin kɔn te rɛɛk. Cia kɛ cuath. Cia kä cuath kɛn dit Laŋkɛn cia cuath mäni mɛ ruac i̱ pan ku tuny rɛy dhɔaar. Mi kualɛ lo̱ni män. Ɛ ɣöö nɛ puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö nɛ i̱ deri ɛ lar i̱ kɛn ɣöör ɣa̱c ɣöö i̱ kɛ wä dɔk. Ca i̱ bi cuth rɛy lɔkä lakin bia löt bia tekɛ tekɛ mi jiääk ko̱n nɛmɛ ca gɔ̱a̱r jɔɔtdun nɛmɛ ni kar kan kɔn kun. Ca i̱ bi pa̱t wee yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ca i̱ bi pa̱t wee yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gɔaa ni Nuɔɔr mia̱ te mia̱ cɛ na biɛt ni. Ram mi cɛ na biɛt gɔaa ni jɛn kä yɛn nɛy te ka̱c ɛ thum thum ni. Mi lon ni ɣöö nɛ ɛ jɛn an bɛ ŋä raar kɛ ɣöö bä lɛ bä ruac kɛ ji̱ kɛ Facebook kɛ ɣöö thilɛ ŋä ram mi dee kɔ dol kɛɛl dee kɔ kulɛ wä cäärä kɛ dee wä wä nɛ diɛn. Ɛ jɛ lakin ŋi̱i̱c jɛ ɣöö mi ca na joc mi caŋ kɛ ji̱ jiäk ɛ lɛ ŋu la lɛl mɛ. Ci wä bil pa̱a̱m mëë cia wä jiɛ caŋ a yɛ jiäk kɛn ja̱a̱ŋ ni kuɛl a ŋot kɔn riɛn ti. Cia wä ri̱i̱n jɔw cia ben tek a Makal. Cia pua̱t kä dee lëë pia̱a̱n. Mëë ci na pua̱t dee ca wä bi na mat kɛ ɣöö i̱ canɛ bi te rɛ nyany ɛn tup bi na wä piny cuɔr wä piny lo̱k cuɔr mi cɔal i̱ nya lɛm lo̱k puɔm. Te na tut nyi buɔl ithin. Te biɛl dhɔl thin ŋa däman. Cuarɛ puɔm cualɛ dee cie nya lɛm. Cuɛ ŋot kɛ mä, mi thil ram ruac kɛ yɛ bä. Cua dee cie nya lɛm mi kɔn ciɛ rum jiöt te la bee bä na kä Makal. Mi ci ben bi budhal bä naŋ, bia wä käp bä naŋ yɛnɛ. Kɛnɛ kulɛ tekɛ yɛ. Mëë ɣɔw te mal, thil ram mi lɛl ɛ ti ni kɛ, kɛ wa ci ɣɔw te Junub. Walɛ ci ben, ci bä ruacɛ la gat mä duŋ ti̱i̱t. Kä ŋi̱i̱c jɛ ɣöö mi caŋ ji̱ jiäk la ŋur rɔ ŋa̱a̱ny. Jɛn ɛ kulɛ jiɛn ji̱ kä bil pa̱a̱m ɛ bi ben. Ni rɛy lɔɔkä. Kä bi ben cieŋ kä Makal. Kä bi ben te kɛɛl kɛn jalap ɛ ku mac lɛ käp kɛ jɛ kɛɛl mëëdan bä. A ɣöö ɣän in jalap mɛ, mëëdan ciaŋ ɛ jiäk. Mi ci ciaŋ mi jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa ni jiäk ciaŋ ɛ jalap. Cu rɔ luny jɔk. Ɛ tämɛ mi tɛɛr mi jɛn ɛ kac raar ɛ pal kɛ jɛ ɛn Junub dan. Junub dan mɛ bo̱o̱t na ja̱a̱ŋ kä kɛ bo̱o̱t ɛn kɛ dee ja̱a̱ŋ bo̱o̱t ɛ kɛ wet ɛ. Kɔn nɛy dee tekɛ Egypt kɛ kɛn kɔn nisba ɛn di̱t ni jɛn. Kä sipta mi kuɛn ŋi̱i̱. Ɛ kɛn kɔn nɛy ni tekɛ ɛn nisba mi aal ɛlɔ̱ŋ. Kä la gɔrɔ mɛ ji̱th. Kuɔ ka cieŋ kä Juba bä kuecä Juba, Juba dɔ̱ŋ nɛɛni a kɛ ni̱n tɔt. Cuɔ yo̱ jiɛn cuɔ ben a wanɛ. Kuecä Juba. Cɛ wä Bor yɔ nɛn ni̱n tɔt ni kɛ 207. Cɛ ni̱n tɔt. Cuɔ luny kä Egypt. Kuecä jɛ leŋ wä lɛ rɔmɔ, lakin kɛ ni̱n nɛɛni ni jɛ kɛ näk kɛ 2013. Kɛ independent kuɛl wä thuɔ̱k kɛ 2011. Kɛ 2013 cu ja̱ŋ cuɛ macdɛ luɔ̱c kɔn. Cuɛ kɛ naan nɛy warɛ kac raar yɛn diaal. Cuarɛ wä luny jɔw bä. Kɔ ji̱n mi ci loc niɛn ni ku a cä lat kɛ thuŋ kɛ ruac kɛ jɔw mi jiɛ. Sorry. Tɛk ram mi ciɛ ŋic ɣöö la riŋ kä bi riŋ, kä bi riŋ, kä bi riŋ, kä bi riŋ, la ri rɔɔdɛ. Mi ciɛ kɛ thɔl inan i̱ cɔal i̱ dikɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä kuɛy jɛ la cɔal i̱ Hɛrbuɔy. Hɛrbuɔy mɔ mi cɛ wä kä juay tɔ̱ɔ̱c ba tɔ̱ɔ̱c, mi cɛ wä kä ti bo̱r ba bo̱r, mi cɛ wä rɛy ŋu bɛt, yan ɛ jaw gɛ jɛn la gɛ rɔ kɛ jɛn lo̱n ɛmɔ. Kä ŋot ɛ thiac jɔal jɛ thɔl. Lakin ɛ thɔl mi la loc rɔ. Yɛn bä cäŋ ciɛɛr loc bä ŋot mi cɔal kɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ca yɛ mɛr cɔl i̱ ja̱a̱ŋ. Cakɛ yɛ dhɔl ni kɛ rietkun. Kɛ rietkun kɔn kɛn ba gat moc kɛ buɔ̱m kɛn. Komi ciɛ wä naŋ kamdu yɛn a gat guur. Ɛn gat ɛ jɛn ni diɔk bä cop kä köpɛ kä thɔr gaŋ kä ni cop mɛ ni tämɛ. Kä kɛnɛ thɔr ŋäni bi wä rom rɛy ruɔk. Cikɛ bi rom ŋän köpɛ. Ko ciarä moc nɛy ti yɛn ni kɛ nɛy ti pua̱nykiɛn i̱ bi nɛy ɛ nyuɔth kɛ ɣöö kɔn bä i̱ ti nɛy kɛ wecdɛ mi ti nɛy thi̱n wecdɛ duti ni nyuɔth gat guur. Gili kɛl gat muɔl mi te gua̱n dhɔriɛn. Kɛ gat nyimɔɔr mi te cieŋ gua̱ni. Kui̱ li jiök wanɛ cieŋ guur kun ni ciɛ yɛn jak kɔ̱a̱k dee ca̱r dee ca jiök kɔn mi dan ya wec jɔk kɔk lar nɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jak kɔ̱a̱k i̱ ban man ni kɔn ni. Cu jak kɔn pɛl pɛl yuɛ man ɔ tɛ yuɛn dɔ̱r ɛmɛ yuɛ man ɔ nɛ ciɛ jɛ lät yɛn ɛmɛ. Jiökɛ yɛ wanɛ ciëŋdun dee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ana cuɛl, nuɔ̱ɔ̱ri ca ŋu lɛl, nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ nɛ, nuɔ̱ɔ̱ri nak na, nuɔ̱ɔ̱ri kɛ, nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ nɛ, nuɔ̱ɔ̱ri, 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 nuɔ̱ɔ̱ri. Kä bi wee ŋa a i̱ wanɛ thi̱n a bi wä ruacni thok nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛ Makal bɛ wee wanɛ thok jalaw ni thiɛl bɛ wee lɛl ɛn ɛmɛ ba loc ba jiöni yɛ ruacni thok nuɔ̱ɔ̱ri ba ku loc. What is it going on? Ŋu wiaa thi̱n ɔ? Ya jama. Kua na pälikä. Tekɛ cuɔ̱ŋä nɛy ti kɔn ɛ la käny raar bi raan kueth. Kɛ ɣöö yɛn cia na yɔ̱ŋ tin lat yɛn kɛ yɔ̱ŋ kɛ naath ɛ kɛn. Reny kɛn i̱ tap in cɔal i̱ cat in wal a nyuɛc kɛ bi raan wut ɛ ri̱r. Ma bo̱o̱th dhɔl i̱ ji̱n wulɔɔkä cakɛ bi jäny kɔr ma kuɔl, kɔr Makal kuɔl. Bɛ Makal bɛ buli. Nikɛ Bentiɛw. Mi wä nɛ ma da̱k ila baŋ dɔ̱ŋ ma loc dhɔriɛn. Kä cɛ yo̱ ŋa̱c bä ɣöö yuɔth ni ɣöö ca wen dee te pul jaŋ kɛ maŋ kɛ maŋ kɛ ŋum bi nɛy kɛ use ba kɛ bikɛ ko̱r a tɛ̈r kɛ kɛ ɣöö bikɛ nɛ a jɛn a ya kɔn lat ɛ Salva Kiir bä a ɣöö nɛ ko̱r ba wä tɛ̈r a raar ɣän bärɛ moc kɛ dee bärɛ moc gɔ̱r dönd kɛ jɛ. Lɔw yakɛ nöömä Ugandan ka̱n nɛ jiɔp bi nɛ jiɛn ni dikɛ wä gua̱a̱rdiɛn. Nɛ bi lat ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. I̱ bi lɔw i̱ bikɛ jiɛn i̱ bikɛ wä ni kä dɔk. La̱rä jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal luɔyɛ kucä. Yɛn kuany ja̱a̱n i̱ bia lɔ duɔth bia thän lɔ la. Kɛ ɣöö thilɛ mi lɛl yɛn a gɛl la̱th thän. Kä ɣöö kap kɛ ji̱ i̱ jiök ɛ ji̱ bi wä ga̱y katiba bi na wä naŋ bi na naŋ ko̱r. Ciɛ jɛn wäthdu. Ma juɔ̱rkɛ ni ji̱. Mi ca i̱ jur is okay. Lakin tɛr kur bitdä. Cu ko̱r tɛr kɛ ruac. Ko̱r tin kuɛn ŋɛ kɛn kɔn ba kuɛn kɛ tin ca tɛr ko̱r ca kɛ bi lat. Ba kuɛn ni kɔn lat kɛ rɛy tin ruac na jɔɔdiɛn. Tin lat di kɛn ba luŋ ni ji̱. Cu mac mi a waw, mac mi ca duɔ̱ɔ̱c näk ni na. Kɛ ci nɛ ŋa̱c bä ŋän ka̱n ka idɔr lakin dhɔr a ya dua̱c mac kä wa̱a̱t mi dakä jɛn inan ta̱a̱ wa̱a̱t ca dua̱c mac. Ci na li̱w bä ti la cap ti dɔ̱ŋ thil dee kän go̱o̱n mi ya mi ca ko̱r mi ca kap. Lakin ka̱rɛ ka̱n i̱ cua̱th yäŋ mëë ca jalap joc. Ka̱rɛ ka̱n i̱ cua̱th. Ka̱n jalap mëë ca jiök ɣöth ni gat wec duel i̱ bi jiɛɛn kä köpɛ kɛnɛ wa̱a̱t mi wi̱i̱ wä jiɛɛn thilɛ kɔ mäc kälɛ kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ area ni kɔ. Area ni lɔ nuäär kän wur jalap loc thi̱n. Dee ram ben a ji̱n ma jur. Ji̱n dee yɛ ba lar a ɣöö nɛ i̱ bia wä ni yɛn ɣöör ɣa̱c ɣöö bia wä ni dɔk. Jalap kän a loc mun lual inan. Ɣöth kɛ kɔn nɛy tëë la ji̱ jalap cuɔ ɣöth kɛn kɛ jalap bä känɛ kɔ lo̱. Kɔn män tëë ti rɛɛ kä wa̱a̱t, kɔn ji̱ ciëëni ti rɛɛ kä wa̱a̱t. Mëë ci a ti lar ɣöö ram go̱o̱r wä bɛ kɔn kɛ ram ci wä go̱o̱r bɛ duɔth. Känɛ wa̱a̱t cuath yɛ jiɛn ɣä köp yɛ ben wä. Cu nɛy kɔn yɛn thɔr biɛl nɛy ben i̱ Makal. Ma kän nɛy lorɛ cieŋ nyɔ. Mi luɔt ni ɣän nɛ ɛn walɛ. Mi cia rɛk mi cia käp kä bia lɔ cuath. Kä bia lɛ bɛ nyɔm mi ri̱t yɛn ɛ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kä bia lɛ bɛ wuɔr ca wet ɛn ruacdun derɛ cuath ɣöö bo̱r cäär ca kɔn naŋ, bo̱r cäär ya kɔn, bo̱r cäär ya naŋ, bo̱r cäär derɛ an ruacdun ɣöö bia naŋ. Ma bakɛ mi leny bo̱r cäär lɔ nyɔ jiök. Ɛn cuɔ̱ŋ ɛ ŋun Kuoth ɛn ni bo̱r cär ma bɛ den bɛ bo̱r bɛ dɔk bo̱r cär bɛ lɔŋ ŋun. Kɔn bo̱r cär ca ɛn dieth ɛn dhɔr nan ba muc ni i̱ ciöt. Bɛ rɛ diɛn ba nyɔk ɛn nööŋ ba cɔl i̱ bo̱r cär rɛwdɛ. Ci lɔcdä jiath kɔn man ti la man nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kɔn man lɔkä. Ci lɔcdä jiath. Kɛ ɣöö cua̱thkɛ dhɔr kä bi wuni kɛ bä ruac i̱ bumkɛ kä cua̱thkɛ ciëndun. Laŋ kenɛ nan ca la la duel wal mi ca la di turk kawai. Mi kan moc yɔw ciɛ lät Salva Kiir kä ciɛ lät ji̱n. Ca la di manazamat ca nööŋ ɣöö bɛ na tɛɛ. Cia ben cua̱th, cia lɛl di, cia dä, cia ŋu lɛl. Kä yɛn ni nɛ lakɔ ji̱ kumɛ. Ɛ kumɛ tini dee dhɔr ɛmɔ. Kä mi cikɛ na juɔc ci pua̱t bi pua̱t wi̱i̱. Ci mɛ dee jɛ lam dhɔr mi ci waŋä ni mi ca jay ɛ mac in cɔal i̱ ma wänɛ dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee lar i̱ ci waŋä. Cä la lot ni jɛ bi kɛn ɛn dhɔr mi thin a i̱ bɛ lɔ nyɔɔ cuäth. Kä cä lot ni jɛ ɛn gua̱a̱m, cäŋ ɛ gua̱a̱m mi cɛ ŋa̱c in jɛ la mi dan ɛ gua̱a̱m mi ni ɛ area mɔ i̱ dee ni dɔaar thin ni kä tɛk ɛ muɔth nin. La kapä rɔ jɔw bɛ kɔn go̱o̱r i̱ gua̱a̱m te math kär dee ni thin. Cɛ ko̱r a wee te rɛy nath. Kä jɛ la bi lɛ yɛn i̱ yɛn riath nhial mi dan mi yɛn a bä. Ma ŋäc ni jɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɛ nɛɛkɛ. Kɛ miskindun, kɛ kui̱ gɔ̱rä-dun, kɛ thil ŋäcädun, a lapɛ lapɛ ni ɣa̱l in ɣa̱l in ɣa̱l ɣa̱l. Ala jal pac in la lar kɛ tɛɛt. Wuni rɛ cieŋ. Ti ca biɛr ti ŋa̱c kɛ gɔy nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱c kɛ gɔy cieŋ. Bikɛ bi ruac ɛ tam, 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 tam. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Kä jɔc ni bi̱i̱r wä na ga̱a̱r ku dee lɛ ŋuan dhɔl in kɔn ko cakɛ dee ŋi̱i̱c dɔ̱ŋ dee guiy kɛ gaat jan ŋa̱c ni thok nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin yɛn tuɔ̱ny tuɔ̱ny ni kɔn in nɛn kɛ yɛ. Ɛ ɣöö jɛn ji̱n plan ɛmɔ. Cakɔ yɛ nɛn kä mäni Kuɔth Nhial bä cɛ yɛ nɛn. Mëë nakä ji̱ Nathɛr kä kɛ jiɛn bi wä Jubɛ. Mëë ca ji̱ Pangak bä nyɔk näk kä kɛ jiɛn bi wä Jubɛ. Cia Lɔw bä nyɔk go̱r Lɔw ca ko̱r tɛr kä Jubɛ. Kän kɛ wä Jubɛ cikɛ pua̱t rɛy lɔɔkä gua̱a̱mä. Ci ri mɛ ŋäc yɛn kɛ ŋa̱n in kɔn cikɛ pay ben rɛy lɔɔkä tekɛ thi̱n in wä nɛ Marial Gatluak in wur mɛ cɔal i̱ Thɔr Gaŋ, wur mɛ cɔal i̱ Wutɔŋ Liɛ. Ɛn gat bayä. Kɛn diaal tekɛ ɛn dhɔr nan cikɛ rɔ pal piny pur kɛn cam kɛ ni tɔ cam kɛ ɛn nɛɛkiɛn tɔ. Ko cikɛ ni guiy ɛn kum nan ɛn te na thi̱n ciɛm bikɛ naŋ. Cä lɛ wä liŋ ɛŋuani ɣɔaa kuam kuany ni buɔ̱w kä thäri jiɛɛn. Cia na bäŋ go̱o̱r, cia kä bäŋ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ go̱o̱r yɛn ɛn kuec jɛ ɛn piny nan ɛ lo̱ŋ bia lɛl jɛ mi dan ci wur mi cɔal i̱ Jamal Abdel-Nasser wa cɛ kɔŋ na kɔŋ jɛ mi nan Sudan ɛmɔ nɛ ɛn ba wä displace kɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ la mashruɔ bɛ la gua̱a̱k ka̱a̱kni. Känɛ baath kɛ ɣöö dhɔr mi dee ji̱ kɛ thi̱n. Jamal Abdel-Nasser kanɛ näk kä känɛ li̱w ɛ juey yɛ muɔrɛ i̱ köl ɛ wäär yɔm ɛn ji̱n yɛ niɛn. Kɛ ɣöö jɛn ni min cɛ la wi̱i̱dɛ ɣöö bɛ Sudan nan bɛ dä bɛ gua̱a̱dɛ bɛ lɛ la ka̱a̱k ti ba pur ti bi ŋua̱a̱ ti ba cam bakɛ jɛ rɛydɛ. Ɛ jɛn ciɛ yɛnɛ. Yɛn ni ɛn lɔw nanɛ nɛ ba dä ba la ka̱a̱k ti ba ti bia lɔ peace kɛ wun ni jäŋä kɛ. Cakɔ yɛ nɛn. Cakɔ yɛ nɛn. A kulɛ gɔw ni dhɔl in tiɛn in kɔn in thim mi ŋa̱c kɛ kɛn rɛy lɔɔkä kä rɛy nuäärä. Ti kuec kɛ gɔy nuäärä kɛ ɣöö cakɛ bɛn dieth rɛy wurä kä cakɛ cikɛ pi̱i̱th rɛy wurä. Thia̱k ni kɛn ɣöö dee kä kɔk kɛ gaat in kɔn. Kɛ ɣöö thil mi ŋa̱c kɛ rɛy nuäärä kɛn, lakin yɛn gar ti ŋäc yɛn rɛy nuäärä ɣöö nuäär puɔ̱nydɛ i̱ tɛɛdi. Ci yɛn duɔ̱p i̱ bo̱th yɛn. It's okay, gɔakɛ yɛn. Thilɛ mi jiɛ. Kual lar i̱ ɣöö nɛ ti cia lat. Ti cia ti lat yɛn ŋa ti. Cikɛ gɔw kɛ kɔn. Kä cikɛ gɔw kɛ yɛ. Ɛ ɣöö lar yɛ ɣöö nɛ nɛy diaal i̱ kä wä, kä wä. Wee jɛn gua̱a̱r ruac ithin ɛ wa̱a̱t kɛ laŋ kɛn cä yɛ ŋäc. Ti̱ni muc muɔɔdu bä. Bikɛ wä ni dɔk. Bɛ kuɛn thok jɛ la ni ɣöö tëë ja̱ŋni a thok nuɔ̱ɔ̱rä ŋäc kɛn jɛn ni kɛn a i̱ ɣöö yäm ci Bɛntiw cɛ wee ciɛ Bɛntiw cɛ wee bi wä dɔk. Ma Bɛntiw kulu kɛ ɣöö mi yɛ la Bɛntiw kulu ma kal kuɔl ni ci ŋɔ̱c a kɛɛlɛ. A kapɛ thok dueer Riek Machar. Ya gɔaa kɛ yɛ cɛ dee mɛr jiääk. Ma bo̱o̱th dhɔl mëë tɛ thar yieen mëëdan. Cäŋ a jalabä luthɛ jɛ. Cuɔ ca ciötdɛ ji̱ ma ka la cɔal ɛ bo̱r Junub. Kɛ cuɔ rɔ mat kɛnɛ Matip, Matip mëëdan cɛ deydɛ jɛ puɔm ɛ ɣöö i̱ ɛ gua̱a̱dɛ dufa Junub. Ba ya dee dee ca yɔt kä ca ŋä yɔt kä cɛ dee gä kä ba ga ben tämɛ cɛ cuɔ̱ŋ nɔ. Ba yɛ jiɔt nɛy diaal kɔn ni ci ben, ala ciek la dee a gak yɛ wi̱i̱dä. Tɛ ram mi yɔt kä ram mi dɔŋ ya ja̱ kɛn gaari kɔn. Yeah. Cu malɛ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa. Mal wä jɔn malɛ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Ya nɛy diaal ni kɔn i̱ ci wä nhial nath di̱i̱t ja̱ŋ go̱o̱ni cä yɛ nɛn ɛ ni̱n. Ɛ ɣän ni ɛ mal te yɛn diaal. Nɛy diaal cä yɛ nɛn. Cä yɛ nɛn, nɛy diaal kɔn i̱ ci wä nhial, Kuoth Nhial poth yɛ. Ɣän ba raar kɛ ɣän ni jiök na wur mi cɔl ma bo̱o̱th dhɔl ni na wä kä dɔk. Kɛ supporter ɛ ɣa̱c ɣöö diaal rɛy lɔɔkä thilɛ mi go̱o̱r kä rɛy lɔɔkä. Ci nhial a dee wä lony ɣän ni wanɛ nanɛ ciek. Nanɛ kɛ man man pɛlɛni. Ya, ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk. Ci wä dɛɛk malɛ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ya, ci nyin kä cikɛ thuɔ̱ɔ̱, duundä tɛɛr ram mi ca jäk ŋä mi lɛŋ la yɔt ikä. Ɛ jɛ bä gä, bi ben ni ŋän kä ti nyin kä ti kɔn in, bä kɔn moc, bä yɛ moc kɛ di̱i̱t inan, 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 inan. Kɛ ɣän ciök ciɛnda. Malɛ, Martha, malɛ, mal mi gɔaa. Ca gɔaa, ca gɔaa lɔ̱ŋ manɛ ku tekɛ mal. Biaŋ a nyɔk nen bä cäŋ cieŋ walɛ. Bä rɛ nyɔ bä raar run kiɛ kɛ thiaŋ ba cuayɛ dee ben, tekɛ mi ci riɛɛr wi̱na la duŋ, duel kuɔth inan in ca ti diaal yakä päl ci na wala ni ɣöö ŋakɛ jɛ ɣöö nɛ ŋa kui̱ a ɛn jɛn bä dɔ̱ŋ bä raar bä kɛ jɛ bä thok bä moc bä. La ti ka̱ŋ mi gam la lar kɛ pastor, bä dɔ yak wee ŋak yɛ thok moc. Ya bä thok moc bä kɛ ŋuath ri tiɛn tɛtɛ ɣän kuɛ tekɛ mal. Mal te yɛ kɛl, bye bye.